مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. Para habaib, para kiai, para asatidzah, hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah, wabil khusus keluarga besar kedua mempelai yang mudah-mudahan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, di malam hari yang mulia ini kita sama-sama berkumpul di Al-Fakhriyah sebagaimana biasa di malam Jumat, dan sebagaimana di malam hari ini kita sama-sama menghadiri acara pernikahan daripada akhina Al-Habib Syekh Sayyid Syekh Al-Haddad yang mudah-mudahan diberikan keberkahan oleh Allah Ta'ala di dalam pernikahannya. Sebagaimana juga malam hari ini kita sama-sama memperingati haul daripada Al-Imam Qutbul Irsyad wa Ghawthul Ibad wal Bilad Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad bin Ahmad Al-Haddad, sosok yang disebutkan oleh Sayyidina Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, garrat bihi ainun Nabi Muhammadin fahuwa lahu min ahsanil awladi. Baginda Nabi Muhammad SAW bangga tatkala memiliki seorang cucu, seorang keturunan bagaikan Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad. Apa yang membuat baginda menjadi bangga dari sosok Al-Habib Abdullah Al-Haddad? Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah, peringatan haul daripada Imam Al-Haddad bukan hanya sekedar kita berdoa, berzikir, bertahlil yang kita hadiahkan kepada Imam Al-Haddad, tetapi bagaimana kita mengambil pelajaran penting dari sosok Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad. Dari sejak beliau lahir, dari sejak beliau balita, hingga beliau tumbuh dewasa, hingga beliau wafat, beliau habiskan seluruh hidupnya untuk mengabdi dan menghamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Beliau jadikan fokus utama beliau di dalam kehidupan adalah meneladani baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau dedikasikan hidupnya untuk Allah, untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan untuk mengabdi kepada umat, memberikan pelayanan yang terbaik untuk umat. Beliau prioritaskan Allah di atas segala-galanya, sehingga Allah Ta'ala memprioritaskan beliau di atas sekalian makhluknya. Ibadun kiramun atharullah rabbahum fa'atharuhum wakhtassahum bil wilayati wa anasahum bil qurbi minhu wa bir ridha habahum wa asqahum bi ka'sil mawaddati bihim yadfa'ullahu al balaya wa yakshifur razaya wa yusdi kulla khairin wa ni'mati walau lahumu bainal anami ladukdikat jibalun wa ardun lirtikabil khati'ati. Hadirin yang dimuliakan Allah, dari sejak kecil beliau habiskan hidupnya untuk menghamba, untuk belajar, untuk menuntut ilmu, untuk mengamalkan ilmu yang beliau pelajari dan untuk beliau sampaikan kepada umat manusia. Diriwayatkan tatkala beliau belajar di masa balita beliau, di masa muda beliau, di masa kanak-kanak, beliau belajar kepada guru-gurunya, menuntut ilmu. Kalau kita bahasa sekarang belajar di TPA, belajar mabadiul ulum. Namun beliau katakan, ketika aku pulang dari Ma'lamah, dari tempat saya belajar, dari tempat pengajian, tempat TPA, sebelum saya kembali ke rumah saya masuk ke masjid dulu, terkadang ke Masjid Ba'alawi atau Masjid Magharid yang dibangun oleh Imam Muhammad bin Abdullah Ba'alawi. Beliau masuk ke masjid tersebut, setiap hari pulang dari TPA sebelum kembali ke rumah, beliau sholat. Sebagai bentuk ungkapan cintanya kepada Allah, kerinduannya kepada Allah Ta'ala, beliau sholat setiap hari tidak kurang daripada 100 hingga 200 rakaat. Itu di usia kanak-kanak, sebagai bentuk kecintaannya kepada Allah, penghambaannya kepada Allah, kerinduannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, di usia sekitar 3 tahun beliau mengalami kebutaan hingga beliau wafat. Tetapi yang menarik adalah sekalipun di usia 3 tahun hingga beliau wafat, beliau mengalami kebutaan di matanya, tetapi kebutaan mata beliau
tidak menghalangi beliau untuk belajar dan menuntut ilmu, tidak menghalangi beliau bahkan untuk mengkaji dan membaca kitab. Bagaimana? Beliau sendiri mengatakan, tidak ada satu kitab di negeri Hadramaut, di provinsi Hadramaut, melainkan saya sudah pernah membacanya, atau sudah dibacakan di hadapan saya, atau saya sudah mengetahui segala isinya, atau minimal saya sudah mendengar tentang kitab itu. Itu yang dinyatakan oleh Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Saya tidak bisa membayangkan berapa banyak kitab yang beliau baca, padahal beliau mengalami kebutaan dari usia 3 tahun. Sehingga beliau katakan gak ada satu kitab di negeri Hadramaut. Hadramaut itu bukan pesantren yang punya satu perpustakaan, tetapi negeri para ulama. Hampir setiap rumah itu memiliki kitab yang sangat banyak, memiliki koleksi buku yang sangat banyak, memiliki perpustakaan. Beliau katakan gak ada satu kitab di negeri Hadramaut melainkan sudah saya baca, atau dibacakan di hadapan saya, atau saya mengetahui segala isinya daripada kitab tersebut, atau minimal saya pernah mendengar tentang kitab itu, kata Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Inilah ilmu yang sangat luas yang dimiliki oleh Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Hadirin yang dimuliakan Allah, Al-Imam Ibnul Jauzi rahimahullah, beliau itu memiliki obsesi di dalam mengkaji ilmu, di dalam membaca kitab, di dalam mentelaah buku, hingga beliau katakan di dalam ucapannya itu, saat ini lebih daripada 200.000 kitab atau 200.000 jilid kitab yang telah saya baca. Walau demikian saya masih merasakan hausnya ilmu, kata Imam Ibnul Jauzi. Beginilah keadaan mereka, para ulama, para aulia, para salihin. Mereka menikmati ilmu, dan memang kelezatan hidup di muka bumi ini bukan dengan kesibukan duniawi. Kelezatan hidup, kenikmatan hidup bukan ketika kita mendapatkan harta yang banyak, atau followers yang banyak, atau pengikut yang banyak, tidak. Akan tetapi kenikmatan hidup yang sesungguhnya ketika kita mendapatkan ilmu yang bersumber dari Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fafuz bi ilmin ta'ish hayyan bihi abada, an-nasu mauta wa ahlul ilmi ahya'u. Dan ilmu yang dimiliki oleh Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, beliau sendiri menyatakan bahwasanya beliau praktekkan, beliau amalkan, beliau jadikan itu sebagai pedoman daripada kehidupannya. Ilmu, beliau berjalan di atas pondasi ilmu, di atas rel ilmu. Itulah seorang Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Ilmu yang beliau miliki bukan hanya sekedar ucapan, akan tetapi praktek. Hingga beliau katakan, "Mamin sunnatin sannaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa wa arju anni qad amiltu biha." Tidak ada satu sunnah pun yang disunnahkan oleh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam melainkan telah aku praktekkan, melainkan aku berharap bahwasanya sunnah tersebut telah aku jalankan, telah aku praktekkan dengan sebaik-baiknya, sebagaimana yang diucapkan oleh Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Inilah semangat mereka, inilah tujuan hidup mereka, inilah yang membuat mereka dicintai oleh Nabi besar Muhammad SAW, dibanggakan oleh Rasulullah SAW. Bukan hanya sekedar bertumpu kepada nasab yang mulia, tetapi kesungguhan beliau di dalam mengabdi kepada Allah, di dalam menghamba kepada Allah Subhanahu wa taala, itu yang membuat beliau mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Persembahan beliau kepada umat manusia, pelayanan beliau kepada umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siang dan malamnya beliau habiskan untuk berdakwah di jalan Allah, dengan lisan beliau, dengan hal dan keadaan beliau, dengan tangan dan tulisan beliau. Beliau menulis karya-karya tulis yang abadi hingga detik ini, menjadi manfaat bagi umat manusia. Fakullu man salakat tariqata ba'dahu mustasbihuna binurihil waqadi. Setiap orang yang menempuh jalan untuk mencapai kepada Allah setelah Al-Habib Abdullah Haddad, mereka mengambil secercah cahaya dari cahaya yang agung yang dimiliki oleh Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Karya-karya tulis beliau yang menggambarkan, melukiskan tentang bagaimana luasnya pemahaman dan luasnya ilmu yang dimiliki oleh Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Risalah atau surat menyurat yang beliau tulis kepada sahabat-sahabatnya, kepada orang-orang yang ada di masanya, menandakan bagaimana kepedulian beliau kepada umat Nabi Muhammad SAW di dalam mengajak mereka ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Diwan atau kumpulan syair-syair yang beliau gubah
bagaimana menandakan betapa dalamnya perasaan seorang Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Inilah beliau. Dari sini kita harus mempelajari seorang Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad untuk kita mengikuti jejak beliau. Peringatan haul diadakan tujuannya agar bagaimana kita meneladani seorang Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad dengan sebaik-baiknya. Menarik tadi yang disampaikan oleh Bapak Rektor tentang bagaimana Ratibul Haddad yang diajarkan oleh orang-orang tua kita, diwasiatkan, dipesankan agar kita jalankan, kita amalkan selama kita masih dalam keadaan hidup. Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, beliau mengatakan sebagaimana dikutip di dalam syarah Ratib oleh cucu beliau Imam Alawi bin Ahmad bin Hasan bin Abdullah bin Alwi Al-Haddad, beliau mengatakan bahwasanya kakek kami Al-Habib Abdullah Haddad pernah menyatakan, man wadhab ala qiraat ratibi hadha dhamintu lahu bil mauti ala husnul khatimah. Barang siapa yang rutin melazimkan, merutinkan istiqamah di dalam membaca ratibku ini, maka aku akan menjamin dia akan wafat dalam keadaan husnul khatimah. Karena itu hadirin yang dimuliakan Allah, dari acara yang kita hadiri di malam hari ini yang bertepatan dengan haul daripada Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, kita pulang dengan membawa semangat ini. Baca kitab-kitabnya Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Alhamdulillah kalau kita nggak bisa bahasa Arabnya, kitab Habib Abdullah Haddad ditulis dengan bahasa Arab, terjemahannya saat ini udah ada, bisa kita beli, bisa kita baca. Guru kami Al-Habib Umar pernah bilang bahwasanya kutubul Habib Abdullah Al-Haddad itu harus ada, sepatutnya ada di rumah setiap kaum muslimin, sebab sekalipun kamu tidak bisa membacanya, itu adalah jimat di rumahmu yang akan menjaga kamu dari segala bencana. Kitab Habib Abdullah Haddad kita baca, ambil pelajaran darinya, diterjemahkan dengan berbagai bahasa, ambil pelajaran darinya untuk kita teladani, untuk kita jalankan dengan sebaik-baiknya. Zikir-zikir yang beliau ajarkan, di antaranya daripada daripada Wirdul Latif, daripada Ratibul Haddad, daripada Hizbun Nasr dan lain sebagainya, Al-Hizbul Kabir yang diajarkan oleh Al-Habib Abdullah Al-Haddad, itu kita baca semampu yang kita bisa lakukan, kita lakukan sehingga kita mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ini mungkin yang bisa kita sampaikan, yang kami dapat sampaikan di dalam kesempatan ini. Alhamdulillah di malam hari ini di pertepatan dengan haul daripada Imam Al-Haddad, datang juga ke tempat kami keluarga besar Al-Haddad di dalam acara pernikahan mereka yang mudah-mudahan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, di bawah keberkahan Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, di bawah keberkahan para aulia Allah Subhanahu wa taala. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.